Eksaktamente. Mañan, Dios ke, nos tin kompetensia despues di un trabou duru asina. Sigur, sigur, mañan, Dios ke, nos hóbennan i tambe nos alumnonan di skol básiko tambe duna tur ku tin pa un bon presentashon mañan, ku Dios poder. Kon ta e interes di hóbennan pa e dia di mañan? Bon, nos tin hopi interes, nos hóbennan tur ta den preparashon, hasiendo laatste tokenan, wak nan pañanan, ke men echt hasiendo tur kos, nos asina echt atenshon e dushi, anto ku nan ta kla pa mañan. I tin sigur tambe un challenge bou di nan mes ku nan mes tambe. Sigur, sigur, nan mes ku nan mes tambe ta motivá otro. Esei sí mi por bisa, nos ta echt komo famia, apesar ku nos tin e kompetensia ke men ku bo ta bai kontra otro, pero nos ta keda un famia di Arte di Palabra di Boneiru. Mañan e ta tuma lugá kuantu or i na unda? Mañan, ku Dios ke, nos kompetensia di Arte di Palabra Boneiru ta tuma lugá na Fundashon Magazine di Rei, dus na Rincon, di kual ku e ta tuma lugá 10 or di mainta pa 3 or di atardi. Nos ta kuminsá promé ku nos skol básiko, nos muchanan di grupo 8 i despues nos ta bai pa e parti di skol avansá. Importante ta ku entrada ta kompletamente gratis, ke men un i tur por bini bin disfrutá di e dia aki. Sigur, sigur. Mirando ku Arte di Palabra ta kai bou di nos aki na skal, nos a hasi esaki posibel, di kual ku henter pueblo di Boneiru por disfrutá di nos kompetensia literario mañan, ku Dios su poder, pero nos sí tin ku bisa sí ku kaminda ku e yena, e ta yen, ke men di nos ta motivá pa e personanan, dus pa nos públiko por bin mas trempan ku ta posibel, pa nan por haña seating, pa nan por haña nan lugá di sinta. Nos a purba hasi mas habrí posibel, ke men ku por sinta na diferente parti den Magazine di Rei mañan, ku Dios ke, pero atrobe kaminda ku e yena, nos tin ku bisa lamentablemente ku nos ta yen. Kompetiendo mañan den kuenta eksistente. Anto kon bo ta prepará pa esaki? Ansioso, excited. Invitá pueblo di Boneiru pa bin Arte di Palabra mañan na Rincon. Mi ta invitá tur hende mañan na Magazine di Rei 10 or pa presensiá Arte di Palabra Boneiru.